Brownies de microondas con cajeta, densos, picantitos, imposibles de resistir. Mantequilla, azúcar, huevos, vainilla, harina, cacao, sal, canela, chile, cajeta, nuez pecana. Forra molde 20 centímetros. Derrite mantequilla, bate cacao, azúcar, huevos, vainilla. Incorpora harina, sal, canela, chile. Agrega pecana. Calienta cajeta y haz remolinos. Microondas 70% 3 minutos, gira 2 a 3 más. Bordes firmes, centro húmedo. Enfría, levanta y corta 12 con remolino de cajeta. Receta completa en YouTube. Suscríbete.